Aniaja Heilmann, torrassuaq. Arnartagut nunanut allanut unammisartut assammik arsarlutik unammisaqattaareerlutik Presidents Cupimut ingerlaqqipput. Island Kina Paraguayilu naapittussanngorpaat, Islandimiunullu aqagu unammissallutik. Pissanganarpoq. Unammisassagut taakku anginermut fysiski. Ja, tigullu aamma anginerullutik uagutsinni. Qulequtarisarput tikitsinnagu allanik sammisaqaqqaassalluta, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Danskit parnaarussivinni nakkutilliisut akissarsiaqarnerulissapput. Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut aamma taama akissarsiaqarnerulernissaat naatsorsuutigineqarpoq. Qaqortumiittumik. Pinerluuteqarsimasunut inissiisarfimmi Qaqortumiittumik sammisassaqartitsivimmiippugut. Paassarfimmi. Paul Hart nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni arfiniliusuni sulisunut sinniisaavoq. Danmarkimit. Taassuma aamma akissarsiatik qaffattariaqarsorai. Uanga eqqarsartaaseq matillugu aamma taamatut pineqaruluppugut. Ila, soorunami. Sooqaqaat. Nunatsinnimi pinerluuteqarsimasunut inissiisarfiit danskit naalagaaffianit akisussaaffigineqarmata taama pineqanngikkunik pakatsissutigissaneqarpaa. Taama pineqanngikkutta soorunami pakatsinartorujussuusoq uagutsinnut ulluni allaat imaassinnaavoq ilaasortagut suleqatikka allattoqarfik immaqa qimarissavaat. Imaassinnaavoq taanna. Imatummi ineeqami parnaarneqartariaqartartumi sulineq ilaatigut oqimaasinnaasarpoq. Ilaatigut aamma taamaaliortarsinnaapput, sakkortuumik pisaqarsimagaangat ilai sulissuartarput ullermik ilaannikkut. Danskit parnaarussiviini nakkutilliisut 2024-mi akissarsiaqarnerulissapput. Taakkua qaammammut aningaasarsiaat 2600 koruuninik qaffaaffigineqassapput. Kalaallit Nunaanni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut akissarsiaasa qaffaaffigineqarnissaat aamma qulakkeerneqassasoq Danmarkimi parnaarussivinni nakkutilliisut kattuffianni siulittaasup Bo Ryge Sørensenip qularutiginngilaa. Mit udgangspunkt, det er, at vi får forlænget en, Akissarsianik naligiissaarinermut isumaqatigiissut sivitsussagipput tunngavigaara. Taamaalilluni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut, danskit parnaarussivinni nakkutilliisut akissarsiaasa nalinganik akissarsiaqalissapput. Nunatsinnili nakkutilliisut akissarsiaat Danmarkimisulli qaffanneqassappata inissitassaasoqarpoq. Der skal jeg have nogle lønteknikere. Qanoq inissisimanitsinnik oqaatigiinnissinnaalernissamut aningaasarsialerisugut tassani naatsorsueqqissaalaartariaqassapput. Ataaserli qularutigineqanngitsoq tassaavoq. Jeg kan slet ikke forestille mig, at Isumaqatigiissummi suli naammassisaqannginnerput pissutigalugu kalaallit suleqatitta akissarsiaanni nikingassuteqartoqalernissaa takorloorsinnaanngilara. Aaqqiissutissarsiussaagut taanna qularutiginngilara. Ilimagilluinnarpara taamaattoqassaaq. Neriuuteqartorujussuuvunga taamatut pissangatigut. Nunatsinni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni arfiniliusuni nakkutilliisut 95 missaanniittut, pinerluuteqarsimasunut inissiisarfinni nakkutilliisut peqatigiiffianni ilaasortaapput. Angut kalaaleq 45-nik ukiulik, anaanaminik 65-inik ukiulimmik ukioq manna februarimi savimmik toqutsisimanini pissutigalugu Aarhusimi eqqartuussivimmi ullumi eqqartuunneqarpoq. Angutip anaanani savimmik qungasiatigut pukusuatigullu februarip 15-ianni kapillugu toquppaa. Angutip aqaguani killisiorneqarnermini toqutsinini nassuerutigaa. Eqqartuussinermi angut tarnikkut napparsimasunut immikkoortortaqarfimmut inissinneqartussanngortinneqarluni ullumi eqqartuunneqartoq Østjyllandimi politiivinit suliami unnerluussisussaatitaasoq Jesper Ruborg oqarpoq. Angut tarnikkut ajornartorsiuteqarmat inissinneqartussanngortinneqarluni eqqartuunneqarpoq, taanna oqarpoq. Angutip eqqartuussinermi ullumi nassuerutigaa anaanani savimmik qungasiatigut kapisimallugu tamannalu toqqutigisimagaa. Taamaammat unnerluutigineqartup illersuisuatalu eqqartuussut akueraat. Angut piffissami killiligaanngitsumi pineqaatissinneqarpoq. Tassa imaappoq siunissami aniguissaguni aatsaat eqqartuussisumit Aniguinissaa aalajangiiffigineqassasoq tamanna unnerluussisussaatitaasumit nassuiaatigineqarpoq. Nuup qiterpasissuani Akikimi neriniartarfimmilu Siam Orchidsimi unnuaq tillinniariaraluartoqartoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pingasunngornermi ullaakkut taama ilisimatitsipput. Siullermik Akikimi tillinniaqarneranik unnuaq pingasunut qiteqqunnerata missaani aappassaanillu Nuukullammi neriniartarfimmi Siam Orchidsimi aamma tillinniaqarneranik tallimanut tanneq pingasunngortoq kalerrisaarisoqarpoq. Pisut marluk taakku akornanni atisaarniarfimmi Viannimi Nuup aamma qiterpasissuaniittuusumi tillinniartoqarpoq. Politiit pisut pingasut taakku pillugit suliani tamani suli pasisaqanngillat, nakkutilliissutiniilli immiussat qimerluussavaat. Pisut pillugit paasissutissaateqaruit 70 14 48-mut sianerfigalugit attavigisinnaavatit. Air Greenlandip imarpik qulaallugu timmisartorsua Tuukkaq Nuummut aappaagu novembarip 28-aniit mittalerpat Nuummiillu Kastrupimut qangattartalerpat billetsit ullumikkut akigitinneqartunit allanngungaarnavianngitsut Air Greenlandimi niuernermi pisortap oqaatigaa. Unammillertoqalissappalli akinut sunniuteqarsinnaasoq timmisartuutileqatigiiffimmit ilimasaarutigineqarpoq. Tuukkap aappaagu maanga Kangerlussualiarani Nuummut mittalernissaanut atatillugu Air Greenland piareeqqavoq. Vi er rigtig klar. Vi har lagt, Piareeqqalluarpugut pilersaaruteqareerlutalu. Tuukkap Nuummut mittalernissaanut atatillugu allannguutissarpassuit sillimaffigineqartut Air Greenlandimi niuernermi pisortaq nassuiaavoq. Der er jo et stort arbejde med at ændre. Nuna tamakkerlugu angallassinermi aqqutit pilersaarutit piffissallu allanngortiterneri suliarujussuuvoq. Tuukkap Nuummut qaqugukku tikittarnissaa apeqqutaalluinnarpoq, tamaanngaanniimmi nunap sinneranut ingerlaqqittussat aqqutissaat aamma pilersaarusiorfigisariaqarpagut. Naak timmisartuutileqatigiiffiit allat Air Greenlandimut unammillerlutik nunatsinnut tikittalernissaat suli qulakkeerneqanngikkaluartoq taamaattoqassappat Air Greenlandip billetsinik akiliititai sunnerneqarsinnaapput. Det er jo helt sikkert, at Timmisartuutileqatigiiffiit allat nunatsinnukartalerpata akit kalluarneqarnissaat qularutissaanngilaq. Aasaanerinnaanili timmisartuussisinnaatitaassappata aningaasat isertitassaraluagut, tassa sullitatta aningaasaataat unammillissutigisariaqalissavagut. Imaappoq aasaanerani isertitatsinnut sunniuteqassaaq. Aasaaneranilu billetsit akikillissappata sineriammi timmisartuussinermut akinut sunniuteqarsinnaasoq Henrik Bjørnesøp nassuiaatigaa. Timmisartuutileqatigiiffiimmi unammillertut ukioq naallugu timmisartuussisalertussaatitaalissanngippat soorlu Air Greenland ullumikkut taama pisussaaffeqartoq, taava Air Greenlandip isertitassai amigalissappput. Så skal vi populært sagt hente de penge andre steder. Taava aningaasat allatigut aasariaqalissavagut, unammillerneq naaperiaatigisinnaaanngikkutsigu akit qaffattariaqalissavagut. Tassa imaappoq ukiup ilaani angallassinermi akit qaffallugit immaqaluunniit nunatta iluani akit qaffattariaqalissavagut. Timmisartuutileqatigiiffiilli allat nunatsinni unammilleratik Air Greenlandip ingerlatsinera malillugu ingerlasoqassappat akit akikillinatik ullumikkornit allanngungaarnavianngitsut Henrik Bjørnesø nassuiaavoq. Nunatsinni illoqarfiit ilaannit Kastrupimut utimullu billetsi akikinnerpaaq Flying Sleepimik taaneqartartoq neqeroorutitut atuutiinnassanerarpaa. Flying Sleep Kangerlussuarmi maanna unnuinertaqartarpoq, Nuummilu mittarfissuassaq atulerpat Nuummi unnuinertalerlugu illoqarfiit ilaannit neqeroorutitut atuutissaaq. Kalaallit Airportsimiilli akitsuutit qanoq qaffasitsigineri apeqqutaatillugu akit inississorneqassapput. Vi venter i princippet på, at Akitsuutit KAIRimiit tigunissaat utaqqivagut, takkutinngilavissimassapput, tigugutsigit pilersaarutitsinnut ikkussuutissavagut, taamaalillutalu akit saqqummiullugit. Og dermed også lancere priserne. Air Greenlandip saniatigut Icelandair Nuummi Ilulissanilu mittarfissuaqalerpat timmisartuussisartuussasut Kalaallit Airportsip saqqummiutereerpaa. Timmisartuutileqatigiiffiit SAS aamma Norwegian timmisartuussinissamut soqutiginnissinnaallutik siornatigut aamma oqaatigereeraat. Checkinnaggat.dk-mi aaqqissuisuunerup Qanoruumut ippassaq oqaatigaa. Ilulissani mittarfissuassaq qaqugu atoqqaarfissiussanersoq suli ullulerneqanngilaq. The combustion of fossil fuels is still going on. Naalagaaffiit Peqatigiit silap pissusiata allanngoriartornera pillugu COP28-mik taallugu ataatsimeersuartitsinerani ikummatissat atorneqarnissaannik soqutigisallit isumaqatissarsiortut amerlavallaaqaat. Taama isumaqarput Afrikap kitaani uuliasiorunnaarnissamik suliniuteqartut maannalu Dubaimi akerliussutsimik takutitsisut. Ikummatissanimmi atuinermik suliniuteqartut soqutigisaqartullu ikinnerpaamik 1300 COP28-mi peqataaniarlutik nalunaarsimapput. It's ridiculous that this COP has hosted so many fossil fuel lobbyists. Ikummatissat pillugit isumaqatissarsiortartut taama amerlatigisut peqataanerat quianaannarporluunniit. Taakkumi isaatitaqaannarumallutik aqqutissarsiorput allaat innuttatsinnik inuiaqatigiinnillu aseruisunik. Taakkua isumaat maani tusarneqartariaqanngikkaluarput, allamimmi siunertaqanngillat, taamaallaat nunarsuarput aserorterlugu aningaasarsiorusupput. Those deals and those voices should be represented. Ungarnip Ukrainep EU-mut ilaasortanngorsisinnaanissaanut isumaqatigiinniarnerit unitsinniarpai. Ukrajna Európai Uniós csatlakozása. Ukrainep EU-mut ilaasortanngorsisinnaanissaanut isumaqatigiinniarnerit tapersersorneqannginnissaat pillugu aalajangiiffigisassatut siunnersuut Ungarnimi partiip naalakkersuisuutitaqartup saqqummiutereeraalu tamanna erserpoq. EU-mi nunat sapaatit akunnerata tulliani ataatsimeersuarnissaat sioqqullugu Ungarnimi ministeriunerup Viktor Orbánip nunat EU-miittut kimigiiserfiginialeruttorai siunnersuut saqqummiunneqarpoq. Orbán Ruslandimik iligiittutut illuatungiliuttunit pasillerneqarpoq. Ministeriunerup partiia Fidesz inuiaqatigiissutsimik pingaartitsisoq siunnersuusiornermi tunngavilersuuteqarnermini isumaqarpoq Ukraine EU-mut ilaasortaalissappat EU-mi nunat tamarmiullutik tapersersuisariaqartut. Those in favour? Those against? Maani Berlinimi oqaluffiit ilaanni juulli nalliussinianngilaat. Juullip nalliussisarnera ukiorparpassuarni ileqquujuarsimagaluarpoq. Ukioq mannali tamanna pissanngilaq. This year, Christmas celebrations are cancelled in Bethlehem. Juullip Berlinimi nalliussinissaa pissutissaqarluarluta ukioq manna taamaatipparput. Gazami inuiannik toqoraaneq pitillugu juullip nalliussinissaa pisinnaanngilaq. Meeqqammi ilanngullugit toqorarneqarput. Juulli nalliussinagu qinuneq qinnussinerlu kisiisa ukkatarineqassasut Jerusalemimi oqaluffiit aqutsisuisa tamarmik isumaqatigiissutigaat. Displaced and their homes are destroyed. Assammik arsartartut nunanut allanut unammisartut gruppini unammisaqattaareerlutik ajorsartut ingerlaqqiffiannut Presidents Cupimut ingerlaqqipput. Tassani Island, Kina Paraguayilu naapittussanngorpaat. Unammisartullu qilanaartut oqaloqatigaagut. Ivalu Bjerre. Titarnerup killiligalugu. Nukaaka Lyberth! VM-imi isertitaa siulleq. Nuannerujorujussuarput tupinnaannartumik ilumoortumik misigissutsit tamaasa. Tamaasa isiginnaartut tusaasinnaallugit qanoq nuannaartigisut. Holdeqatit aamma nuannaaqataarsuartut tamatta nuanneqaaq. Titarnerup killingani arsartartoq Nukaaka Lyberth Korea Kujallermut unamminermi VM-imi isertitseqqaarnini taama misigisaqarfigaa. Aammalu målimiittartup Aviaja Heilmannip takutitsilluarnini nuannaarutigaa. Pitnagu. Tassa. Aviaja Heilmann! Tassa! Ingasak, so ukiorpassuit sungiusarnikuulluni taamatut internationalimi VM-imi ila annaassisaqattaarluni nuanniva tava tava taarpoq. Oh. Aviaja Heilmann! Torrassuaq! Kalaallit Norgemi gruppini arsaqattaareerlutik ingerlariaqqinnginnamik ajorsartut inissinniunnissaannut Presidents Cupimik taaneqartartumi ulluni tulliuttuni arsaqattaartussanngorput. President Cupi tassa imaappoq, siullermik VM-ertoqartillugu slutrundini peertut peertaramik ingerlaannaq. Taava håndboldi taamatut siuarsaannarniarlugu President Cupi pilersinneqarnikuuvoq. Uagut ingerlaqqinngitsut aamma internationalimik suli unamminerusarniassammata taamatut siuarsaatitut ingerlappaat. Aqagulu Islandimut unamminissamut piareersarlutik ullumi sungiusaqatigiipput. Ja, pissanganarpoq. Unammisassagut taakku anginermut fysiski. Ja, tigullu aamma anginerullutik uagutsinnit iksu. Ja. Taava kisianni neriuuteqarpugut, aa, tassami unammillernissarput suli sakkortuumik piumavarput. Ja. Kisianni aamma soorunami taakkua ila aamma erfaringeqaramik, venskabskampeqakkajuttuugami taakkua. Taava pissanganarpoq qanoq issanersoq unammineq. Maannamullu nunarsuarmi pissartanngorniuttoqartillugu unamminerni arnani assammik arsartartuni nunarput suli ajugaanikuunngimmat tamanna maanna unammisartuusut angorusuppaat. Soorunami naatsorsuutigaarput aamma uagut nunat arlaat ajugaaffigisinnaallugit sallugit. Soorunami undervurderernianngikkaluarlugit kisianni sukataarpugut, sukataarusuppugut assut, tamatta aamma ajugaarusussuseqarpugut. Aamma angorusukkatsigu VM-imi kalaallit ajugaanissaat ila, historiami oqaluttuarisaanermi suli kalaallit VM-imi ajugaanikuunnginnamik. Taava angorusuttorujussuuarput. Nunarsuarmi tusaamasanut 2-2. Suna ajorami? Ila. Kalaallit Nunaat Islandilu unamminerat toqqaannartumik KNR TV-kkut aqagu ualikkut nunatta nalunaaqutaa malillugu pingasunut aallakaatinneqassaaq. Aamma ilanngullugu nalunaarutigisinnaavavut Kalaallit Nunaat Kinalu arfininngorpat nunatta nalunaaqutaa malillugu arferngup qeqqa unamminerat tamaana kanalikkut aamma toqqaannartumik malinnaavigineqarsinnaammat. Uani kanalimi unnuk manna aamma isiginnaagassaqarpoq. Juulleriartuaaq immikkoortoq siulleq arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqassaaq. Kiu Olsen aallakaatitassiortuuvoq, eqqumiitsuliortorlu unnuk manna ilisaritinneqassaaq. Pissanganaq isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.